Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin merupakan salah satu dari dua satuan kerja perangkat daerah di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin nang memiliki serapan pendapatan asli daerah terendah. Rendahnya serapan pendapatan asli daerah di Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin terjadi pada rumah potong unggas modern nang telah dibangun akhir tahun 2023 lalu, namun hingga wayah ini masih belum beroperasi. Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin merupakan salah satu dari dua satuan kerja perangkat daerah di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin yang memiliki serapan pendapatan asli daerah terendah. Rendahnya serapan pendapatan asli daerah di Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin terjadi pada rumah potong unggas modern nang telah dibangun akhir tahun 2023 lalu, namun hingga wayahini masih belum beroperasi. Bahkan per tanggal 4 Oktober 2024, hasil serapan pendapatan asli daerah di Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin lebih dari 600 juta rupiah, sedangkan targetnya sebesar 1,5 miliar rupiah. Demikian dipadahkan Kepala Badan Pengelolaan Keuangan Pendapatan wan Aset Daerah Banjarmasin, Edi Wibowo, wayah takuni Prima TV baisukan Jumat 11 Oktober 2024. Edi Wibowo menyatakan Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin telah melaporkan bila belum beroperasinya rumah potong unggas modern dikarenakan belum tersedianya daya listrik wan pengelolaan limbah. Ini kan masih rendah ini kan di Dinas Pemuda, Olahraga dan Pariwisata dari 200 miliar, ya 200 juta itu baru terealisasikan 58 juta 320 atau 29,16%. Jadi yang terendah semua, termasuk dengan Dinas DKP 3 Pertanian dari 1,5 miliar baru 610 atau 40,71%. Nah, dalam waktu 3 bulan terakhir ini ya kita koordinasikan supaya lebih kita optimalkan. Ya, Modern itu, Pak, ya? PU. Nah, itu karena ini alat kita sudah ada, tapi kan masih belum bisa beroperasi secara maksimal karena ada kendala terkait dengan AMDAL, kalau nggak salah, pengelolaan limbahnya yang masih. Ya, mudah-mudahan di perubahan atau di tahun depan itu bisa lebih optimal sehingga itu bisa memberikan kontribusi terkait dengan PAD kita. Lumayan kalau RPU lawan RPH itu baru kalau sudah memang Kalau itu memang jalan ya, ya memang banyak infrastrukturnya harus dibenahi gitu. Itu berapa, Pak? RPU modern itu, Pak? Untuk yang ininya, alat-alatnya segala tuh, Pak? Itu kan kemarin sekitar berapa miliarnya itu nggak diingat, Pak. Secara umum, Pak, berapa mungkin, Pak? Berapa miliarnya, Pak? Yang jelas tuh mungkin sekitar di atas 5 miliar itulah. Karena itu kan pembangunan fisik sama penyediaan alatnya. Nah, jadi seharusnya begitu kajian selesai bisa jalan. Ternyata ada terkait dengan daya listriknya masih belum mencukupi. Kemudian yang kedua adalah limbah, pengelolaan limbahnya masih belum yang profesional yang baik gitu, nah itu yang dibenahi. Selain Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin, ternyata Dinas Kebudayaan, Kepemudaan, Olahraga wan Pariwisata Banjarmasin jua memiliki serapan pendapatan asli daerah terendah. Dari 200 miliar rupiah nang ditargetkan hingga wahini hanya tercapai 58 juta rupiah.